Un sábado más con nosotros. Acabamos de llegar a la casita y estamos desempacando. El día de hoy queremos hacer una fogata. Esa es nuestra intención. Así que quédense y sigan viendo. Venga. Agarré uno que pica. ¡Qué bonito! 6. Oye, 6. Oye, pero esto, ¿qué pasó aquí? ¿por qué? Porque esta no sé por qué le salió a un lado. O sea, te va a dar. Y es que salió bien grande. Yo la vez pasada me florearon porque ya nos había dado flor la sábila. Una vez, creo que 3 sábilas Mira, habían dado flor. ¿Qué te? Ajá. Pero no así tan grande como este le salió. Vean, Mira, está grandísimo. mira, hasta la tienes olvidada, pero bien que están ahí, mira. Mira, ahí va acá. Ya van creciendo ese agarrar. Sí, mira. Wow, Ay, qué rico huele. qué belleza. Mira. Vamos a seguir comiendo. Salud por la sábila. Es que les voy a platicar bien. Pues sí, estamos comiendo acá tranquilamente. Y yo estaba comiendo, ¿no? ¿Viste? Y de repente como que me hayan dicho, voltea a ver. Ni yo siquiera estaba viendo para allá ni nada. Sino que sentí como que algo me estaba viendo. Yo sé que no, pues, pero así lo sentí. Y volteo a ver. ¿Y cómo lo alcancé a ver, amor? Si está verde todo ahí. Desde acá no se alcanza a ver, pero como que me haya dicho la flor. Mírame, aquí estoy. Yo como que soy muy, ¿cómo se dice? Muy dramático. Muy dramática, no. Los que cuentan fábulas, no cuentos. Los que hacen drama. Eres muy dramática. Está bueno este chicharrón, pero hay que hacer una fila enorme. Pero vale la pena. Lo que está bonito es el carrito. Otra taza más grande. Ya me la había visto. ¡Ah! Ya viste ese para el café. Ese sí. Gracias a Dios, mamá. Gracias a Dios. ¿Qué es eso? Come para el zancudo. Para poner para hacer humo para el zancudo. Todo lo que se mueva es leña ahorita. Esta es para la fogata.
hasta esta parte de nuestro video queremos compartirles este momento especial para nosotros, que es una fogata. Hace tanto tiempo que queríamos hacerla, bueno, de hecho la habíamos planeado como para mediados de diciembre, pero las cosas se dan y así que hoy la hicimos y aquí estamos. Y ahora sí como que organizamos las cosas con más detalle, porque alguna vez hicimos y nada más prendimos unos 2, 3 palitos y ya, pero ahora sí se ve diferente. De hecho, mi esposo es el que siempre se queda aquí en la noche. Me dice, quédate un rato más, hija. Pero los zancudos, me da sueño. Y ahorita así como que estamos disfrutando, bien bonito. O sea, todo para allá, mi vista está todo oscuro. Para allá están los árboles, para aquí sí está despejado. Pero se siente bien bonito. Y luego va hacia arriba y el cielo está despejado. Hoy sí no está nublado. Salud, salud. Esto que el otro, salud. Salud, papá Dios. Gracias a Dios, porque estamos aquí gracias a Él. Él ha permitido que todo esto se haga realidad y que sea posible. Mira. Es que tenemos 2 tacitas, las que tengo aquí que han visto en los videos, que son pequeñitas para tomar el café. Pero ya me decía mi esposo, tráete unas tazas más grandes. Y ya las traje. Es que no me alcanza el café, así ya me alcanza más. Son un poquito más grandes, ¿no? Sí. Y esta es la mía, no, esta era la tuya, ¿va? Tú escogiste esta. Dale vuelta, dale vuelta, dale vuelta. Ah, quiero meter yo. Nunca. Mire. Pero no todo, dale vuelta, dale vuelta. Ahí está. Y se me olvidó comprar los palitos. Así es. Así es. Oye, sí, porque está como un horno. Hay un horno ahí. Solo 2 nos vamos a comer. Solo 2 nos vamos a comer porque soy dulce. Como que nos sentimos observados. Como que hubiera algo merodeando por ahí. De hecho, yo escuché el primer ruido por acá hace ratito. Y aprovechando aquí, le voy a mandar un saludo a mi sobrino Javi, que siempre ve mis videos. Primeramente Dios, cuando venga de vacaciones, aquí nos vamos a reunir con ellos. Yo sé que Dios. Mira, Javi, esto es lo que vamos a hacer. Ya ves, cuando tú vengas acá, aquí te vamos a hacer una fogata, ¿oíste? Y vamos a, aunque sea tiempo de calor, no importa, medianoche la hacemos, ¿oíste? Nos vamos a asar. Ay, ¿te acuerdas de los volcanes que quemaban en Navidad? Así parece, mira. Ya. No te lo acabes, dice. Aquí dejamos este vlog, porque nosotros vamos a seguir acá un rato más, pero ya no les voy a seguir grabando esto como que. Más al ratito otro más. En medio de la sencillez, Dios nos guarda en paz. Señor, gracias por este hogar, por esta paz y por la vida nueva que nos estás dando. Bendice a cada mujer, a cada persona que está viendo este video. Llénala de tu amor, de tu presencia. Amén. Así que gracias por acompañarnos en esta noche tan bonita. Si quieres más vlogs desde nuestra casita rural, déjamelo en los comentarios. Te mando un abrazo y que Dios te bendiga.